Turabaramukije abakunzi ba Kumbizi TV bibanye naho muherereye. Twarababwiye ko chaîne yanyu takwitaguzogira kugira ngo ibashikirire bamwe mu bariko barakora ibikorwa byo kwiteza imbere. No munsi tukaba twashikiriye umwe mu bariko barakora ubworozi bw'inkoko. None wewe uri kuradukurikirana wari wifuza kumenya ibijyanye n'ubworozi bw'inkoko kuntu bitunganywa. Hari impanuro wari ukeneye. Urakeneye aho gurira imiswi kugira ngo utanguze umugambi. Urakeneye aho gurira amagi yo kudandaza. Ni muri iki kiganiro gikurikira. Uno munsi twagendeye umwe mu bahoze ku rugamba aho twashitse aho sanzwe arangurira ibikorwa byo kwiteza imbere. Reka imbere yuko tuganira ibindi abanze atwibwire wari we n'ibyo akora. Jewe nitwa Nzigamye Prote aba nasubije mu buzima busanzwe mu gisata ca SNDFDD. Ubu nkaba mbanga kuri centre Muramvya kandi nari komeje kwiyungunganya mu buryo butandukanye. Uno munsi nkaba ngeze ku rwego rwo kwiyungunganya mu bijyanye n'ubworozi bw'inkoko. Ego neza cyane. Mbega uyu mugambi ukorora inkoko wawiyumviriye gute? Umugambi twakomeje kuba tugira gihe bataratwigisha muri aya ma ONG bazatwigisha ingene twokwiyungunganya. Hari n'ibyo tugeze kuba twiga byo kwiyungunganya mu by'amafi n'ibiki, ariko ubu mugambi maze kuwiga nkawubona neza yuko ushobora kumfasha kwiteza imbere mu buryo buke nyene nari mfise. Niho nabonye nshobora gukurikirana kuko wonda gukorera muhira hafi ahomba. Niho naciye mbona rero ko natangura iby'inkoko navyize nabona ingene zunguka, ingene zigaburiye neza zitera imbere. Basi nkafata rero uburyo nari mfise bukeyi, narigeze no gusaba akagurane kugira ndagura imashini ibundikiriza. Hama ndatanguraza n'amagi makeyi ashika 528. Ndabona ko ivya mbere biteye imbere, zimwe ndazigurisha ndasubira nkandi mahera, nkasubira kuza kugura andi magi nsubizamo. Ubu rero naciye nguma mbandanya kandi ndabona yuko biriko biragenda neza. Turabona yuko utashimye kurera amaboko kuva aho abasubije mu buzima busanzwe. Mbega uyu mwuga neza na neza mukora gute? Mwatanguye mufise ibikoresho bimeze gute? Uno munsi mufise ibikoresho bimeze gute? Muraronka abakiriya? No kuvuga uko twatanguye twiyungunganya nyene uko twari dusanzwe tubimenyereye mu twuga duto ariko twashiganye ku umwuga wo korora inkoko. Ibikoresho kuko ubworozi bw'inkoko ibikoresho bikenewe cyane cyane ni inyubako. Amakuru imashini yo rumva nari ngwanje ndayironka na groupe ifasha igihe amatara acitse ko ntanshiramwo intuze kugira amagi ntahava apfa. Ibisigaye ni ibikoresho nyene bisanzwe kuko n'umugambi nyene udasaba ibikoresho byinshi, kiretse ko ubu tubonye umugambi uko uri kuragenda bizohava bikenera kuko muri aka karere turafise ingorane z'ibyo kurya by'inkoko. Nibyo turiko turarondera rero dusaba ko nk'umugira neza dufashisha nk'imashini yo bita melangeuse itegura ibyo kurya by'inkoko, navyo byoba byiza. Hanyuma kwijanye n'abakiriya vraiment kubera ubwoko bw'inkoko twazanye atari ubwoko bwari mumenyerewe ngaha kandi babona gukura neza, kandi iyo twazihaye incanco zikwiye abanyagihugu barazirukira cyane kuko abamaze kuzigura bose nta raporo nimwe ndigera ndonka yuko hari izo zishwe n'ingwara. Byatumye rero bahanahana iyo nkuru we no kugira nizo nshobora kuronka no kuva ntizibakwira cyane. Ego turumva yuko mu bimenyereye ari umwuga mumenyereye neza. Mbega nk'abantu bariko badukurikirana baba bifuza kuza kugura imiswi, mwobiziza yuko iyo miswi yanyu ifise ubushobozi bwo kubaho neza gute? Mu mwazikoreye ibiki? Ni ukuvuga zigitangura ubwa mbere zikiva mu mashini turabanda tukarindira zose ikazibera zose mbere ko tuzigaburira. Hariho umuti rero yitwa mareke tubanza kuzitera mu rushinge ubwa mbere kugira ngo zitangure ziwukingire ingwara zose zofatirwa mu buswi. Hama haheze indwi turayongera abo bitwa Newcastle. Hama haheze iyindi twayongera ubundi yitwa Gomboro. Hanyuma haheze indwi urumva incanco z'ukwezi kose turadiziha zikwiye, nico gituma ziba ziri garanti atangwara zo muri aka karere zishobora kuzifata. Twabonye ko mufise imiswi myinshi cyane
mbega kandi twabonye ko mufise n'izindi inkoko zikuze, mbega mutegekanya gushika ku rugero rugaza gute yuko tubona amagi agomba akenewe mu mibano ahantu hose? Ni ukuvuga nk'uko mwabonye irya miswi iri hajya ijya turayikuza haheze nk'ukwezi abenegihugu baba bayikeneye bakaza bakagura, hama izo bataguze nazo tudishira mu yindi nzu nazo nandire nkomeza kuzorora kugira ngo zishobore guta amagi, amasaka arimwo akuze nayo tukahava nayo tukayagurisha. Ni uko rero niko turiko turagerageza kugira ngo turabe n'imiburi ndafite ihangiro ryo kurondera n'imiburi gushika nko ku nkoko 150-200 zita kugira ngo tubone umugambi wo kugwiza amagi muri aka karere. Yego ngaha kuri ku mugwa mukuru w'intara ya Muramvya ubworozi bw'inkoko ntibwari bumenyeye cyane, turabona ko ikintu kiza muri ko muratanguza. Hari kandi mwebwe muri abantu muriko mubayeho nk'abandi muriko muriteza imbere, hari abadafise umwetero nk'uwanyu kwiteza imbere. Ni ikihe musaba abantu kugira bijukire kwiteza imbere? Turasaba kubera ubwoko bw'ubworozi bw'inkoko, mwarumvise ko na nyakubahwa umukuru w'igihugu yavuze yuko ufise inkoko ushobora kugura n'inka. Nuba turahamagara bose birirwa bicaye ku marigara, abantu babona nk'uko umengo nta kazi bafise, turahamagarira nabo kwitaho ubworozi bw'inkoko, kuko iyo buteye imbere no kuvuga uriyungunganya ukagura imwe ukagura zibiri ukagura zitanu ukagura 10, izo iyo dukurikiranye neza ziraguha urashe gukuramo ikibuguru c'ingurube, mu nyuma ugakuramwo mbere n'inka, kuko ni ubworozi bufasha umwene igihugu kandi atavunitse cyane. Yego, mbega ubuyobozi bw'uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Muramvya nk'umwene igihugu ariko arikorera no mugambi wowe ubasaba iki? Ikintu ndabasaba ni ca kinini navuga ko muri aka karere ikintu kijanye no kuronka ivyo kurya by'inkoko ni umugambi atabenshi barawumva ko ivyo kuronka ivyo kurya by'inkoko biratugora. Twasaba rero nka DPAye idufashije tukaronka uburyo bwo nk'imashini yodufasha gutegura ivyo kurya by'inkoko, nayo yobidufashije cyane ko byoca bitworohera kugira ngo tubashe kuzigaburira neza zibashe gutera imbere. Ego, mu kurangiza nakahe kamutera abandi basubije mu buzima busanzwe canke abakukuruke, turabona yuko imyaka yawe irajya imbere mugabo ubandanya witeza imbere, nakahe kamubatera rero kugira ngo ejo nibaja mu mirimo isanzwe baze bashobore kwiteza imbere bibesheho nabo bagira iteka nk'iry'iwabo? Akamono batera nuko bokura amaboko mu mpuzu, hama bakaraba ingene biga imigambi mu buryo baba bafise buryo babaha babatekerera, bakiga imigambi ishoboye kubafasha ko nirona ko babageze n'imyaka ibiko iragenda yisununura, ata bintu by'ingufu byinshi boshobora gukora, ariko hari imigambi mito kandi ifasha umuntu kubaho n'umuryango ugatera imbere, aribwo nk'ubworozi bw'inkoko ko ni ibintu bisaba kwicara ukaraba gusa ukarondera ibyo kurya byazo, abaganga bakaza bakakurabira. Ibyo birafasha cyane kuko birakura no kuja mu by'ubusamazi hirya no hino, ugasanga kuja mu marigara kwirirwa mu mayoga, ugasanga uriko sesagura amahera wari gukoresha umugambi woteza imbere umuryango. Cyo gituma rero nabaga gukura amaboko mu mpuzu kugira ngo barabe imigambi mito, hama tukazosaba hari yabaye n'abagira neza bashoboye kudushigikira kudutsinda babonye intango twaberetse. Murakoze namwe. Je mwebwe muri ko murakurikirana Kumbezi TV, aho nibereye nkurikirana Kumbezi TV. Amazina yanje ni Elvis Rankunda, ndumujene w'Imuramvya. Mu bikorwa bya Kumbezi TV harimo kumenyekanisha ibikorwa by'abajene b'Imuramvya, nanje ahondi nkomeza kuyikurikirana kandi iri kidushikiriza ibintu bidasanzwe. Mukomeze kuyiraba no kuyikurikirana, abari hirya no hino, abari Muramvya, abari mu ntara zitandukanye, abari hanze y'igihugu, mwibuka kugira commentaire na j'aime na partage kugira ngo bikomeze gushikira benshi. Merci beaucoup.